Natasha La Bamba La Namba ari mu gihugu cya Tanzania aho yagiye gukora igiteramo yahamagajwe n'umwe mu baguzi atunga bakomeye cyane mu gihugu cya Tanzania Freddy Vunja Bey. Muri icyo giteramo ikintu cyatumye nshaka ko ndabazarira video ya kino giteramo nuko umwigeme amusimbiye ko abafana bamusimbiye ko abafana baryohewe cyane mu kumubona Natasha. Ndiko ndagerageza kuvugana ku bari hafi ya Natasha, bagerageje kumbwira neza yuko ikigoma mu gihugu cya Tanzania hari abarundi benshi cyane. Ibintu byamutaganye na Natasha kuko cyo giteramo harimo Baba Levo hamwe na Mwijako. Aba ni bamwe mu ba influenceurs bakomeye cyane basanzwe bari mu gihugu cya Tanzania. Natasha rero mu byamutanganye cyane ngaho mu gihugu cya Tanzania ngo hashobora kuba harimo no kuba yarasanze hariho abafana benshi b'abarundi bamukunda ku rugero. Eka aho muri aka video muri ko murabona ngaha hibonekeje umukobwa yamusimbiye ko cyane ariko ararira. Biboneka yuko nukuri birashika abastar b'i Burundi bagakumbugwa cyane n'abarundi b'amahanga cyangwa se abarundi bamwe bari mu bihugu bitandukanye. Ikibazo nibagije jewe nawe uri kuratwumviriza ni mbega ko abastar batandukanye maze iminsi bavuga amafaranga batora kugira baze mu giteramo Natasha wewe yoba yarishwa ngahe na Freddy Vunja Bey. Ko Natasha yase ibiteramo bikomakomeye n'amashirahamwe akomakomeye yanamuhaye amafaranga ngaha, ariko uno munsi tukamubona mu biteramo bitandukanye mu bihugu bibanyi eka n'ahandi. Mbega Natasha yoba yarahisemwo yarafashe umwanzuro wo kugabanya igiciro c'ibiteramo vyiwe canke ni kwako ni nyene? Aiza Classic ndabemeye kubahigira Natasha hasi hejuru mpaka nzomubaze kino kibazo maze twumva ico azotwishura. Shira commentaire yawe ngaho hasi utubwire mbega urabona neza yuko abastar biwacu bikwiye ko batangura gusohoka kuja kuri biteramo byinshi cyane mu bihugu bibanye Tanzania, Kenya, Uganda n'u Rwanda no muri Congo eka no hanze bashikiza Nigeria n'ahandi hose ku isi. Je nitwa Aiza Classic in Isaac TV. Ona kwa Kirundi na wasalimu amahoro. Sijawasikia amahoro. Kigoma hoye. Burundi tunawapenda sana, sawa? Nadhani Warundi ni wengi sana. Tumpigie Freddy Vunja Bey makofi kwa kutuletea tuka hapa. Nawapenda sana. Not